Approchez, mes enfants. Écoutez la Cora. Elle connaît toutes les histoires. Ce soir, je vais vous conter l'histoire d'un chien au grand cœur et d'un crocodile qui avait oublié ce qu'est la reconnaissance. Écoutez bien. Il était une fois, il y a très très longtemps, au temps où les animaux parlaient encore, cette année-là, la grande sécheresse était venue. Le fleuve avait reculé, jusqu'à n'être plus qu'une flaque de boue. Et dans cette flaque, prisonnier loin de l'eau, gisait Mamba, le crocodile. Le soleil brûlait ses écailles. Il était trop faible pour bouger. « À l'aide! À l'aide! Quelqu'un !» C'est alors que passa Woulou, le chien, qui cherchait de l'eau pour sa famille. « Qui pleure ainsi ?» « Oh, mais c'est toi, Mamba! Que t'est-il arrivé ?» « Ami Woulou, la sécheresse m'a piégé loin du fleuve. Si tu ne m'aides pas, demain je ne serai plus. Porte-moi jusqu'à l'eau, je t'en supplie. » « Te porter? Mais tu es un crocodile, et moi, un chien. Comment être sûr que... » « Je te donne ma parole. Jamais je ne ferai de mal à celui qui m'a sauvé. Jamais !» Woulou hésita. Son père lui avait dit « Méfie-toi du crocodile, même quand il pleure. » Mais le cœur de Woulou était plus grand que sa prudence. « Très bien. Je ne peux pas te laisser mourir. » Alors Woulou coupa de longues lianes, attacha Mamba sur son dos et tira, sous le soleil brûlant, jusqu'au grand fleuve. « Voilà, Mamba. Nous y sommes. Tu es sauvé. » Mais à peine ses pattes touchèrent-elles l'eau fraîche que Mamba ouvrit grand sa gueule et referma ses mâchoires sur la patte de Woulou. « Aïe, Mamba, que fais-tu ?»« Ce que fait un crocodile, mon ami. J'ai faim. Et te voilà. Quelle chance !»« Mais je t'ai sauvé la vie. Tu m'avais donné ta parole. »« La parole ? Hé hé ! La reconnaissance est une faiblesse, petit chien. La faim, elle, est une loi. » C'est injuste. Attends. Avant de me dévorer, demandons à 3 sages si cela est juste. Si 3 sages te donnent raison, alors je me rendrai. 3 sages ? Soit. Cela ouvrira mon appétit. Le premier à passer fut Sama, le vieil éléphant. La reconnaissance ? J'ai porté les hommes toute ma vie. Et qu'ai-je reçu ? Des chasseurs sur mes traces. Crocodile, mange-le. Le monde est ainsi. Oh non ! La deuxième fut Kunda, la tortue, vieille de 200 ans. J'ai tout vu en 200 ans. La bonté est toujours oubliée. Mange-le, crocodile. Hé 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 ! 2 sur 2, petit chien. Woulou baissa la tête, tout semblait perdu. C'est alors qu'arriva, en sautillant, Luck, le lièvre. Oh là, qu'est-ce que j'entends? Un jugement? J'adore les jugements. Mais attendez, je ne comprends rien. Expliquez-moi depuis le début. C'est simple, lièvre. Ce chien m'a porté jusqu'ici. Et maintenant, je vais le manger. Il t'a porté? Toi? Un si gros crocodile? Impossible. Tu te moques de moi? Mais si! Il m'avait attaché avec des lianes, sur son dos. Non. Je ne peux juger ce que je n'ai pas vu de mes yeux. Montre-moi. Crocodile, remets-toi exactement comme tu étais. Woulou, attache-le comme avant. Et Mamba, trop pressé d'avoir raison, se laissa de nouveau attacher par les lianes, bien serré, comme avant. Comme ceci? Exactement comme ceci. Tu vois bien que... Maintenant, mon ami, une dette qu'on rembourse à coups de dents n'est pas une dette. Rentre chez toi et laisse le crocodile là où tu l'as trouvé. Et Woulou et Luck s'éloignèrent ensemble, tandis que Mamba, ligoté, gigotait en grognant au bord du fleuve. « Reviens ici, lièvre rusé !» Pourquoi Mamba a voulu manger Woulou alors qu'il l'avait sauvé? Hé, mon petit, il y a des cœurs qui oublient le bien qu'on leur fait dès que leur ventre crie. On dit chez nous, quand le crocodile sourit,
c'est qu'il a déjà faim. Et l'on dit aussi, la ruse du faible vaut mieux que la force de l'ingrat. Demain, sous le baobab, je vous raconterai comment le petit lièvre Luck a trompé la lune elle-même. Dormez bien, mes petits.